Leonardo. Tinan mo, Ker. Okay na yan. Okay na. Dahil sa katawan niya. Nel! Kumapit, tulak mo lang. Ay! Nel! Yung pasok mo. Jump straight lang. Kasi ano? Okay, boxing lang. Suntok-suntok lang. Suntok lang muna, suntok lang. Malatang mo agad yan. Yan o. Suntukan o. Nel, pumasok ka, Nel. Yan. Knockout mo na yan. Knockout na yan. Okay, pasok, Nel. Pasok. Pasok, Nel, pasok. Pasok, Janel. Pasok, Janel. Sige, tigitan niya, Janel, pasok. Yan. Sige, yan. Lumalayo na. Janel, pasokan mo. Yan. Sige, pasok lang. Pasok ka lang. Nel, pasok lang. Patay, Janel. Patay mo na, Bol. Pasag lang uso yan. Janel, pasok lang. Tuloy pa, isa pa. Sarap lo. Janel, Nel, tayo, Nel, yung tuhod. Janel, Boxing lang, boxing. tuhod, ha? Tigitan mo, pasag lang uso yan. Iyak na yan. Pasok lang, Janel. Sige, ilalaya. Patsawanin mo. Buti ka. Yan. Yan. Sige. Yan. Pasok lang po. Nel, Junel, kumapalakpak yung rounders sa'yo. Junel. Junel, kasuli ka. Huwag ka lang sumipa. Sino ka? Pasok ka lang. Counter mo. Ay, lalim yan. Buti ka. Yan. Sige, lamang ka dyan, Junel. Yan. Yan, bumbay mo yan. Junel, wala nang lakas yan, oh. Butigahin mo. Ayun, oh. Butigahin mo. Hook upper. Butigahin mo. Upper. Nel, dalawa lang ang suntok, ha? Hoy, dalawa lang. Junel, pahinga na. Wala nang power ng kalaban mo. Pasmado. Tangin na pasmado ako. Nel, dalawa lang ang power yan, Junel. Huwag mo lang pahingain. Araruhin mo na. Yan. Junel, pasok mo na. Jump straight. Pasok! Wala nang lakas yan! No! Wala nang lakas yan, Junel! Okay. Nice. Knockout. Bro! Nananda kasi. Iba talaga pag Hindi talaga kakayanin yan. Bakit ito yun? sayang oh. Junel! Nice, Nel! Pasmado lang ako eh.